ngiyababulisa nabo abahlali ngibabulisile egameni lenkosi Yesu Kristu. Uyangiqonda bawubishop, uyangiqonda Thixo lami, kanye wangithengisa phambi kwakanje ngoku uphinda wenza ngami ukungithengise ngayo Thixo lami. Kodwa-ke yinkwenkwe engakhuliswanga ngomdoko ngalibonga igama lenkosi. Ndiye isimo esi ndikwazi ukuba ndimelane naso ngalibonga igama lenkosi. Ndibona intanga kamama kuba ubishop ngathi ndisayijonga yandithatha lento yandibeka kude molo mama uwindi andimazi uba ubizwa ngalibonga igama lenkosi. Sizawubhekana elizweni makubulele mamudoda umama undichola apha endleleni ixabiso kaphambi athi ngenxa yokuhlupheka kwabafundisi basezweni. Ngibonga igama lenkosi. Uthi umama udoda xa ndisuka phambi athi mfundisi ndizawumane ndikuchola kule ndawo kodwa uzolunge. Bulisa mama uThixo akwenze kakuhle. Ngibonga igama lenkosi. Sizawuyana elizweni. Ayisowish ba ubishop ndenze ngohlobo uThixo athi mandenze ngalo. Undinike kwistandard esikhulu. Zinkulu mabishop ezihlanga funa ungcebisa zonke bishop. Ngibonga igama lenkosi. Bendize apha ndigushe into ethi ndizawuthi kwikhaya labavuntu uyolela lo walilelwa nguyise. Ngibonga igama lenkosi. Zintathu ke izinto ezindenza okokuba mandijike. Andibonanga zinyembezi kule family. Ndatsho ndathi inene bayayazi abo kokuba asingoba lapha. Ngibonga igama lenkosi. Kuba bebengayazi uba asingoba lapha bebezawukhalela okokuba uyonela abhilonge kweli phakathi sikulo. Ngibonga igama lenkosi. Eyesithathu ke eyesibini kulapha wakwinceba uyi-advertise kamnandi inceba apha. Ndava tyhini ubetha kakuhle ulobawo lona njalo nje uyawulungiselela lo mbutho wakhe. Lakhweleta izulu lathi bawathi nam mandilungiselela uThixo wasebhetesaya. Zenive kakuhle lento mzwasemthini ndawo. uThixo wasebhetesaya. Ngibonga igama lenkosi. Bakhona oThixo bama-Amaleki. Bakhona oThixo ababizwa ngoba go-Eshtatara. oThixo bamadongwe nabemithi. Kodwa ke yanyanzelisa lento kokuba nebhetesaya ibe noThixo wayo. Ngibonga igama lenkosi. Ndifuna ukuza kule family ke ndibambe izinto ezimbini ebawubishop. Mandithuthuzele ifamily. Emva koko ndinika abahlali into yokwenza. Ngibonga igama lenkosi. Bawumfundisi wami ngokukhawuleza nje tatam. Uzasibambela iGenesis isithathu kwivesi yamashumi amabini ananye. iGenesis 3 ulamkolo we-21. Ilizwi lesibili sizawuya phaa kula ncwadi yendumiso ngamashumi 50 sibambe phaa kula mkolo weshumi elinesihlanu ngo-15 izwi lakho mabishop. Izwi lakho, izwi lakho.
ukuyendwa nokuwa Vuntu. Now to go to verse 21. uYehova uThixo wabenzela ingubo zezintu uAdam nomkakhe wabambathisa. Verse 15. Ubeze mna ngemini yembandezelo ndikuhlangule undizukise. Baba, izwi lakho linamandla. Sele livuliwe lafundwa Thixo namandla wonke. Alikashunyayelwa kananjalo. Thetha Nkosi ngezwi lakho uze wami umphefumulo ungoyiki. Izwi lakho linamandla Thixo. Liyanqinwa umhlaba waseLibanon okokuba imithi la ingcothula neengcambuzane. Malenze njalo ke Nkosi izwi lakho ezinhliziyweni zethu ukususa okungendawo kumile okusendaweni uKristu umfile nomvukeli wethu waseNazaretha. Amen. Amen. Singahlala phansi izikhali zakho. Andifanele ngokwenza ixesha elide. Ndibulele kwa ubishop okokuba undimemele kule nhlangano. Mandiqale ndiyazise into ethi likhwelo likaSathane lisibeke indawo. Malibonke igama lenkosi. In the knowledge of our Lord Jesus Christ. Siyavana ndithi. Simenywe nguSathana wabe uThixo eyazi. Malibonke igama lenkosi. Sibambeke imiqondo emibili apha. Kupha kwi-foundation yale mpilo siyiphilayo. IGenesis. Kulapho khona zonke izinto ezilapha emhlabeni ziye zaqaleka khona. Ubomi sibufumene kule ncwadi yeGenesis. Ukufa kwananjalo sibufumene kule ncwadi yeGenesis. Indlela esizawuphila ngayo ilapha kule Genesis. Malibonke igama lenkosi. Apha sifika uThixo unebondi noAdam noEva. Kule bondi yabo imnandi njalo nje iyanambitheka. Ayonelanga le bondi baphakathi koThixo noAdam noEva. Ibe kuAdam kunye nezilwanyana. Ithi ivangeli kaThixo ebephila nengonyama uAdam apha. Emva kokuba egqitywa kunikezwa igunya bawubishop. Sele zidalwe zonke izinto family yakho wethu. Wamthatha uThixo ngenxa yokuba umenze umuntu lona waba negunya ngaphezu kwezinto zonke eziphilayo ehlabathini. Wazityala zonke izilwanyana uThixo sakugqiba wathi kuAdam makabe negunya phezu kwazo azilawule. Angagqibeli ukuzilawula kodwa azithiye amagama. Hey! Hlala uAdam nezizilwanyana. Ayiqwalasele kabini kathathu athi thini indlela le imile ngayo le kuyawuthiwa imfene. Amen. Malibonke igama lenkosi. Hey. Aphinda qalasele sinye isilwanyana uAdam. Nayigqiba athi wena kuyawuthiwa ukubizwa uyingonyama. Malibonke igama lenkosi. Ngumbaziso silandele le ncwadi. Kuseluhambeni lamaSirayeli. Ku 1440 1440 ukuqala kwabhala kwale ncwadi.
Malibonke igama lenkosi. Ayibhalelanga endaweni ithile ke. Ngenxa yokuba bekuseluhambeni. Bebathi xa behamba befumana indawo yokukhopha. Ahlalunyela kamramu. Ajiqilele ezincwadi zeGenesis. Kuba baphethe amaqweqwe ebeshiwe phezu kwentaba. Ngoba omkhulu. Ubhala umazisi le ncwadi yeGenesis. Engayazi okokuba ibhalwe ngubani kodwa imphefumlelo kaThixo lena ibisemaqweqweni. Waza nayo uMozisi wayondlala konyela bakaSirayeli. Isivangeli kaThixo kakagcina uMozisi kunyaka ka-1400 yavala incwadi yeGenesis ukwenziwa kwayo. Linkahle lokubuyisela amaSirayeli kwilizwe lokuhlupheka. Malibonke igama lenkosi. Kodwa namhlanje indawo esime kuyo bawubhishophi emva kwako konke ebekwenzile uAdam noEva kodwa sifumana uThixo nayizabakhupha emyezweni uqala benzele ingubo asakugcina ubenzele ingubo maqhathi abambathise kakagcina umambathisa wathumela ingelosi uThixo enamandla okokuba mayibakhuphe emyezweni kuba kade